Kuzo zonke indawo enikuzo, enisibukele nenisimamele kuzo, siyanamkela. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngoku. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopipe, ukhona kulaa pipe uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Masithathe ithuba ke sinamkele, kunjalo nje sithathe ithuba sinibulise nonke kwindawo enikuzo, sinibulise ke kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Masibulise ke koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakuye ontangandini ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sikwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke isengu-Anele wakaMnguni. Masithembe ukuthi uzohlala nathi, nathi siyathembisa ukuthi sizokuhlala nathi nawe kude kufike laa ntsimbi yokuphuma kwethu. Enkosi kakhulu ke kumntu wonke ohamba nathi. Bawo ke singekalibali, bendicela into yoba sikhawuleze sikhumbuze. Sasithe uthatha kule veki ipheleyo, somenze ekugqibeleni, kodwa ndicinga into yoba siqale sikhumbuze into yoba kule veki kuba silungiselela iPasika, kule veki ngoLwesihlanu sizabe siqala ngelizwi lokuqala xa sithi ukuba bendiza kushumayela. Sawuxoxa ke phaa kwilizwi lokuqala ngoLwesihlanu ngentsimbi ye-12 emini. Emini. IPasika engcwele iyaqala. Iyaqala bawo, iqala phaa. Siyathemba ke into yokuba abashumayeli baza kusijoyina phaa, okanye abantu abacinga into yokuba bazawushumayela ngenye imini, baphinde ke basiphe nezabo iimbono phaa kwii-comments xa befumene ithuba ke bawo. Kodwa ke masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawo, sithandaze bawo. Masithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siza ezinyaweni zakho Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu sinemibulelo, Thixo ukubana unguThixo wethu, thina singabantwana bakho Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo sisithi akekho uThixo ofana nawe, Thixo onamandla amakhulu, kwaye akasoze aphinde abakhona Thixo wethu olungileyo. UbunguThixo izolo, Thixo wethu olungileyo, usenguThixo nanamhlanje, uyaba nguThixo lide lipheliswe eli iphakade, Thixo wethu olungileyo. Thixo wena ungutata kuthi, Thixo wethu olungileyo, ungumzali kuthi, Thixo wethu olungileyo, ungumthunzi sakutshiswa yimililo, Thixo wethu olungileyo, ungamanzi, Thixo wethu olungileyo, sakunxanwa, Thixo olungileyo, kukudla, Thixo wethu olungileyo, sakulamba, Thixo wethu olungileyo, sakugodola, Thixo wethu olungileyo, usisambatho sethu, Thixo wethu olungileyo. Hamba nathi ke Thixo wethu olungileyo xa siqala le nkonzo, Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo xa siqala le nkonzo, Thixo onamandla amakhulu ezingqondweni zethu nasezintliziyweni zethu, Thixo wethu olungileyo. Kukho Thixo wethu abantu, Thixo wethu abathi befuna ukufikelela, Thixo wethu ezinkonzweni, Thixo wethu olungileyo, bengenakufikelela, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu ngenxa yezizathu ezahlukeneyo, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo akuvumi, Thixo wethu onamandla amakhulu, ukuthi ndingazikhankanyi, Thixo wethu ezi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, abo batyhafileyo, Thixo wethu olungileyo, betyhafiswe, Thixo wethu bobude bendlela, Thixo wethu onamandla amakhulu, betyhafiswe, Thixo wethu olungileyo, kukuticelwa, Thixo wethu endleleni, Thixo wethu olungileyo, abanye, Thixo wethu olungileyo, betyhafiswe, Thixo wethu olungileyo, kukuswela, Thixo wethu okwenyama, Thixo wethu olungileyo, kukuswela. imali Thixo wethu olungileyo, azibone Thixo wethu engeyonto Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo batyhafiswe Thixo wethu olungileyo kukungaphenduleki kwemithandazo yabo Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu, abanye Thixo wethu olungileyo baphakanyiswe Thixo wethu olungileyo kukushiywa zizihlobo zabo Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bakubone Thixo wethu olungileyo ebumnyameni Thixo wethu ngangathi awukho Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo buyisa ithemba kubo Thixo wethu olungileyo. Kule Pasika Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, umntu Thixo wethu olungileyo bengene Thixo wethu efuna ukuyiqhela Thixo onamandla amakhulu, kodwa Thixo wethu olungileyo uzumbambe wena Thixo wethu olungileyo njengemagnethi yezulu Thixo wethu angabi nasakuphuma Thixo namandla amakhulu. Thixo wethu olungileyo, nanku umntanakho Thixo wethu olungileyo, siyamazi Thixo wethu olungileyo, siqhelile ukumamela Thixo namandla amakhulu Thixo wethu olungileyo, kodwa mlungise wena Thixo wethu olungileyo, nawe uyazazi Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu uyayazi Thixo namandla amakhulu namazwi Thixo wethu anokuwasebenzisa Thixo wethu olungileyo, Thixo anokutsala imixhelo yabantu Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo sizanga zokutsala Thixo wethu imixhelo yabantu ngekho wena Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu umfefe Thixo wethu olungileyo, phantsi phakathi kwegazi lakho elinamandla Thixo wethu olungileyo, mbiyele Thixo wethu olungileyo, mrhanqe Thixo wethu olungileyo kuqala Thixo wethu olungileyo, ngoba ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo likrele Thixo wethu elintlangothi mbini Thixo wethu olungileyo, maliqale kuye Thixo wethu olungileyo, lithi lifika kuthi Thixo namandla amakhulu libe lumlungisile yena Thixo wethu olungileyo. Thixo namandla amakhulu ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo elikwazi ukudala Thixo wethu olungileyo kungekho nto Thixo namandla amakhulu ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu elikwazi ukufukama Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu emanzini Thixo wethu olungileyo, malifukame ke Thixo wethu olungileyo ebomini bethu Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu lifukame Thixo wethu, Thixo ezingxakini zethu Thixo wethu olungileyo, lifukame Thixo wethu emakhayeni ethu Thixo wethu olungileyo, lifukame Thixo wethu emililweni Thixo wethu esirhanqiwe yiyo Thixo wethu olungileyo, ibonakala Thixo wethu olungileyo kungena kusenza nto Thixo wethu olungileyo. Sikunika udumo ke wango, sikunika nembeko ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Masibulele ke bawo, masibulele ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Ewe tata. Ke bawo, okokuqala masenze umbulelo, senze umbulelo bawo kubantu abanikelayo. Senze umbulelo kubantu abanikelayo ngoba inkqubo le yethu ukuba akho bantu bayibukelayo okanye akho bantu basubscribe-ayo kwi-channel le yethu, siyafana nje nabantu abangenzi umsebenzi. Kodwa ke xa kukhona noba babini noba bathathu, badla ngotsho ke abantu xa umnquba u-empty Kuthiwa ungowenani. Kuthiwa ungowenani uThixo. Kodwa ke noba xa kukho umntu omnye okanye ababini abamamelayo, ithi loo nto for thina ikhona noko into esiyenzayo ngoba asizuguqula mhlawumbi okanye asizuvuselela abantu abaninzi ngaxeshanye. So mhlawumbi ngomntu omnye lowo iba khona into noko esiye kanti siyitshintshe. Bawo, kudla ngokuthiwa amaZulu ayavuya xa kukho umoni omnye oguqukayo. Andiyazi phofu soze bafane bayibone yayi mhlawumbi yi-excitement elapha kum nawe when sibona umntu omnye esubscribe. Mane kutshintsha ezaa numbers Mane phaa. kutshintsha ezaa numbers. Uvuke mhlawumbi ibingu-1, ubone ngonye imini seyingu-2. Ndikhe ndayicinga ubana eyi noba amaZulu avuya eli hlobo sivuya ngalo thina. Before ndilibale bawo, mhlawumbi sibheke kude kakhulu. Kwizixholoxholo nje ezenzekayo apha eDimbaza, amakhwenkwe esenza into yawo, esilwa kwawodwa, phofu ebetha kwamntu adibana nawo endleleni. Ewe, baba. Besise-Archie, apha ezintsukwini, I think it was on Thursday or Friday. Mela ku-Friday ba. Mela ku-Friday. Besise-Archie singabazali, siyokuhewula lo mkhwa ke. So akonelanga apho ke bazali, kuyafuneka siyibeke le ngxaki ingekabheki phambili ngoba ngabantwana basemakhaya, ngoobrother bethu, ngabatshana bethu aba bekwenzeka le nto. Kuyafuneka ke kwixesha esinalo sizityalike, singamakhaya, xa sihlangene, siyibeke le nto yenzeka eDimbaza, yala makhwenkwe abethanayo, kwaye awabethani nje ngeentonga kuphela, zikhona nezixhobo ezinobungozi kakhulu. Ingathi ukhona nompu uye wafunyanwa ke Eyi, bawo. esikolweni, neemela nezinye izixhobo ezinobungozi kakhulu. So nootishara kuyafuneka ke sibabeke emthandazweni nabo because ngabantu abaya, bafuneka bekhuselekile. Xa kuthiwa abayanga yophepha imipu, abayanga yonqanda iimfazwe, kodwa bazibona ngoku bengamajoni benqanda iimfazwe. Njalo, bawo. Kuyafuneka ke siyibeke emithandazweni, bawo. Mhlawumbi bawo ibaluleke kakhulu ma sawuzama into yokuba siyidibanise nomthandazo. Kodwa ndithanda le ndawo ethi ityalike nabantu bakwalizwi, mhlawumbi ke nabantu besintu, mabenze indlela noba mhlawumbi kukuyithandazela le meko, kodwa abantu bokuhlala nabo mabafumane indlela apho kunokwenzeka into yokuba bafumane isisombululo, ngoba ngamanye amaxesha abantwana xa bengenzi kakuhle idinga abazali njengokuba beseniyile phaa esikolweni. Kodwa ke abazali nabo siyacela mos into yokuba bazame ukusebenzisana, basebenzisane nesikolo, mhlawumbi ngelinye ixesha basebenzisane nabantu bomthetho. Siyababeka ke abazalwane bapha eArchievelini nootishala ukuba bakhona. Ndiyacinga into yokuba mhlawumbi nezinye mhlawumbi izikolo Izikolo. ethi yenzeke kuyo, because le nto yale milo inamakhwenkwe ezi ndawo zizonke. So ngamanye amaxesha okwangoku mhlawumbi ivela eArchie ikakhulu, but ukuba ikhona nakwezinye izikolo Masiwukhalimele lo moya. Sicele ke mhlawumbi ngesiqale ngayo bese ukukhumbuza into yokuba zisinikele bazalwane, sisubscribe kwi-channel yethu ukwenzela mhlawumbi ii-message ezinje esifuna uzigqithisa ebantwini zifike kubantu abaninzi. Sizawuya ke emazwini bawo. Abantu mabasilinde phi? Abantu mabasilinde kule ncwadi kabani? uYeremiya. uYeremiya bawo. Isahluko sesiya sama-31. Sizawuqala kula vesi yama-31 siyoma kuma-34 ukuba andiphazami. Yeremiya chapter 31 verse 31 to 34. Sizawuya ke emazwini emveni kwale ngoma. Oh Yesu walina, Yesu walina, oh Yesu walina, Yesu walina, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, oh Yesu walina, oh Yesu walina, oh Yesu walina, oh Yesu walina, hallelujah, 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 oh Yesu walina, oh Yesu walina, oh Yesu Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe incwadi uYeremiya ngesahluko 31 kwivesi ya-31 phantsi kwesihloko esithi umnqophiso omtsha. Yeremiya 31:31 umnqophiso omtsha. Ifundeka ke ngolu hlobo: Yabona, kuza imihla, utsho uYehova, endiya kwenza umnqophiso omtsha nendlu kaSirayeli nendlu kaYuda. Ungabi njengomnqophiso endawenza nooyise ngomhla endambambayo ngesandla ukuba ndibakhuphe ezweni leYiputa. Umnqophiso wam abasuka bawaphula bona, nangani bendiyindoda yabo, utsho uYehova. Nguwo ke lo umnqophiso endiya kuwenza nendlu kaSirayeli emva kwaloo mihla. uYehova utsho uYehova, ndiya kuwubeka umyalelo wam embilinini yabo, ndiwubhale ezintliziyweni zabo. Ndibe nguThixo wabo, babe ngabantu bam. Bangabi safundisa elowo ummelwane wakhe, elowo umzalwane wakhe, besithi, mazini uYehova, ngokuba bonke bephela baya kundazi. Kuthabathela kwabancinane kuse kwabakhulu, utsho uYehova. Ndiya kubuxolela ubugwenxa babo, ndingabi sasikhumbula isono sabo. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Yeah. Hayi ke bawo siza kuwe ke ngoku bawo. Bawo awuthetheli microphone. Theni ngaziva kakuhle nje? Uyandiva? Ndiyakuva ke ngoku. Hayi ke masiye ke bawo. Ndiwubhale ezintliziyweni zabo. Bawo, ndandikhe ndagqitha kwenye into eyayikhe yabhalwa kwindawo endandiyibona kuyo, andisayikhumbuli ke uba yayindawoni, kodwa ingathi kwezi lemibhalo ibhalwa ezifrijini. Kunento eyayisithi ndibhale igama lakho esantini, wafika umoya okanye istorm salikhukhulisa. Azikhankanye ke ezi zinto azikhankanyayo lo mbhali, kodwa athi ndaqonda ukuthi mandilibhale entliziyweni apho liza kuhlala naphakade. Aba bantu xa bethinjwa, bathinjwa kunye netyeya yomnqophiso. Bathinjwa kunye namagugu omnqophiso. Amanye amatye ayophuka, umnqophiso ulahleka. Into ebhaliweyo siyi-interpreta ngendlela ezahlukeneyo. Nkosi yam. Imfundiso xa iphaswa kwi-generation ngenye generation iye ilahleke. Hey, njalo bawo. Namagqwetha mhlawumbi a simple line yomthetho bayi-interpreta ngendlela ezahlukeneyo. Ngendlela endi-interpreta ngayo ungarongo wena. Ewe baba. Mna ndibe right. Ube right. Kwelam icala. Nawe ngendlela o-interpreta ngayo ndingarongo. Ube rongo wena. Wena ube right. Ube right mna. Kwaye uza kuyizathuzela. Ewe bawo. Nam ndiza kuyizathuzela. Kodwa into ebhalwe entliziyweni yomntu. Nkosi yam. Andikwazi ukugungqiswa ndishukunyiswe ngumntu esigqibeni sami. Njalo bawo. And andidingi wena, ndingadingi nalowa to interpret into esentliziyweni yam. Ewe bawo. Ewe, Ilanguage yentliziyo. Andinokwazi ukuyikhupha ngomlomo. Ewe bawo. Mhlawumbi ndingashola left, ndingafola left. Ukuyicacisa. Kodwa ndiyayazi into ebekelwe entliziyweni yam. Njalo baba. UThixo ubabonile aba bantu ebakhuphile eYiphutha, bathi aba bantu bewabonile amandla kaThixo. Ewe baba. Wabaxelela izinto nendlela ekufanele ukuthi baphile ngayo, bawenza umnqophiso phambi koThixo. Nkosi yami. Uze ungabi naThixo bambi ngaphandle kwami. Nkosi yami. Kodwa lo mntu ebephethe lo myalelo wawungabikho phambi kwabo. Wafika bezakhela uThixo wabo, ngoba sometimes asoyiki Thixo, Nkosi yami, kodwa soyika icareer eza nomnqophiso kaThixo. Nkosi yami. Sometimes asithandazi Thixo, kodwa sithandaza lo mntu uza nomnqophiso kaThixo. Kodwa Nkosi yami, uthi wawususwa kubo bamlibala uThixo. Aba bantu bathe kuthinjweni bafike apha xa bexelela ukuthi mabamlahle uThixo, nalapho bamlibala uThixo, ngoba ngabantu aba-influenceka lula elikholweni labo. Kodwa uthi uThixo ekubakhumbuleni kwabo, Nkosi yami, uthi uThixo ngoba nguThixo obakhumbulayo abantu bakhe. Xa elithethile ilizwi, nokuba thina singagwilika kulo, nokuba thina singalijikela thina, ngokuba yena akayiyo indoda ukuba makaxoke. Bantwana bahle bedinga, uthi namhlanje bantwana bahle bedinga ndenza umnqophiso omtsha kwaba bantu, ngoba bendibathe chu aba bantu. Bantwana bahle bedinga bawulibala sekunjalo umnqophiso wabo. Ngabanye amathuba iminqophiso esingenayo kuThixo, bantwana bahle bedinga ibangelwa okanye i-influenswa, bantwana bahle bedinga lizolo lethu. Bantwana bahle bedinga asikwazi okanye asinqophisani noThixo. Bantwana bahle bedinga ungakhange wajongwa ihistory yethu okubana singabantu abanjani. Bantwana bahle bedinga uThixo uqale wajonga ukuthi aba bantu okhokho babo banjani na. Bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle bedinga uhambo lwethu, bantwana bahle bedinga apha elikholweni, phofu nakwezinye izinto neengcinga zethu, bantwana bahle bedinga ziphithizekiswe, bantwana bahle bedinga zimfundiso esizithatha kokhokho. Bokhokho bethu bantwana bahle bedinga yile nto xa izowisa lo mnqophiso umhle umtsha, bantwana bahle bedinga aqale ajonge ihambo abayihambileyo emva, ngoba uyayazi ukuthi iingcinga zethu nabantwana bahle needecision zethu, bantwana bahle bedinga, zilele kwimfundiso esizifundiswe ngokhokho bethu, bantwana bahle, nendlela esimdumisa ngayo uThixo namhlanje, bantwana bahle bedinga, ilele, bantwana bahle bedinga, kwindlela esifundiswe ngayo ezityalikeni zethu, esifundiswe ngayo ebafundisini bethu, phofu nabo abefundisi bethu bezifundiswe ngabangaphambili kubo, bantwana bahle bedinga. Kodwa namhlanje uthi uYesu okanye uThixo, bantwana bahle bedinga, ndizawubhala, bantwana bahle, ezintliziyweni zethu, bantwana bahle bedinga. Xa ibhaliwe, bantwana bahle, entliziyweni, akudingeki omnye umntu wesibini ukuze akuxelele, bantwana bahle bedinga. Uyakwazi ukuzilesela iBhayibhile isuke, bantwana bahle bedinga, ikuxelele, bantwana bahle bedinga, ukuthi le nto okanye le nto uyifundileyo eBhayibhileni, bantwana bahle bedinga, ukubana ukuthi bekufanele ukuthi ihamba elihlobo, bantwana bahle bedinga. Yile nto, bantwana bahle bedinga, athethetha umfundisi, bantwana bahle bedinga, ngaphambili, athethetha umntu kaThixo ngaphambili, ukwazi, bantwana bahle bedinga, ukuzityebisela, bantwana bahle bedinga, lifike ilizwi likaThixo apho yena okanye apho thina singakwazi ukufika kuyo, bantwana bahle bedinga, ngoba le nto ibekiwe entliziyweni, bantwana bahle bedinga. Noba siyangena ePasikeni namhlanje, bantwana bahle bedinga, okanye kwiveki ezizayo, bantwana bahle bedinga, siyawudla umthendeleko njengomnqophiso omtsha, bantwana bahle bedinga. Iyasixelela ingqondo yethu nentliziyo yethu, bantwana bahle bedinga, engekatsho umntu, bantwana bahle bedinga, ukubana masize, bantwana bahle bedinga, entliziyweni okanye emnqophisweni omtsha. Iyasixelela intliziyo zethu ukuthi masingasondeli emnqophisweni kukho abantu esibabambe ngentliziyo, bantwana bahle bedinga. Umnqophiso omtsha, bantwana bahle bedinga, uyasixelela ngamanye amathuba ukuthi masiqale sishiye izinto zezolo, bantwana bahle bedinga, ukubana umme awubulisani nommelwane wakho. Umnqophiso omtsha uyakuxelela ukubana qale uyobulisa ummelwane wakho. Nkosi yam, awudingi uyixelelwa ngomnye umntu loo nto, ngoba ibhaliwe entliziyweni yakho, ibhaliwe entliziyweni yakho. Mhlawumbi ngamanye amathuba sibona abantu, bantwana bahle bedinga, sebezityile izinto abafana ukuthi bayazitya, bantwana bahle bedinga, uthi bantwana bahle bedinga seyityile ibhelu lomsele, bantwana bahle bedinga, avuma ingoma, bantwana bahle bedinga, awacula ngexesha wayesiya enkonzweni, ngoba ngumnqophiso obhaliweyo entliziyweni yakhe, bantwana bahle bedinga. Ngamanye amathuba, bantwana bahle bedinga, imeko sezingavumi, bantwana bahle bedinga, kodwa umnqophiso obhaliweyo ngaphakathi entliziyweni yomntu, bantwana bahle bedinga, avele avuke ngaphakathi, imeko yona seyingavumi, ixesha selingavumi, isizini seyingamvumeli, bantwana bahle bedinga, avuke wona umnqophiso, bantwana bahle bedinga, ngoba umnqophiso ubhalwe kuwe, bantwana bahle bedinga, uyawazi umnqophiso obhaliweyo entliziyweni yakho, nam ndiyawazi umnqophiso endanqophisana nawo noThixo, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi asizugwetyelwa, bantwana bahle bedinga, ukugwilika elizwini likaThixo, umhlawumbi, bantwana bahle bedinga, esona sisona esizogwetyelwa sona, bantwana bahle, umhlawumbi asizugwetyelwa ukushumayela, umhlawumbi asizugwetyelwa ukudumisa, sowugwetyelwa nje iminqophiso esayenzayo noThixo, bantwana bahle bedinga, sesisukile ebantwini, bantwana bahle bedinga, Sayenza iminqophiso umhlawumbi omnye, bantwana abahle, wathi wawusuka uphuma engozini yemoto, bantwana abahle bedika. Umhlawumbi omnye wathi wabana wawuphangelelwa ngabantwana, umhlawumbi omnye wathi wawufumana umsebenzi, umhlawumbi wathi omnye wawufumana isikolo, wenza umnqophiso awenzayo noThixo. Kodwa namhlanje ubaleka kude nomnqophiso, ubeka amandla akhe ngaphambili, awulibale umnqophiso kaThixo, bantwana abahle bedika. Kodwa namhlanje, bantwana abahle, mhlawumbi sizawugwetyela ukuthi sigwilikile emnqophisweni. NguThixo wezuko, uThixo wembeko, angasikelela ngoKristu yethu. Amen. Amen. Tsho kamnandi ke bawo laa ngoma. Ngomoya kaThixo, ngomoya kabawo, besenza inkonzo bevuya kunene. Ndithi ke ngondimameleyo bawo, kumane kusithi qatha into yokuba umoya kaThixo uphelela ekonwabeni. Abantu benza Le ngoma okanye baqamba le ngoma mhlambi bebona imbonakalo yabantu abavumela umoya kaThixo ubasebenzise. Yabonakala bawo inkonzo enomoya kaThixo. Ngamanye amaxesha uyive seyidlala kunomathotholo okanye kumabonakude, ubone into yokuba umane ushukuma nawe kule ndawo kuyo, ngoba umoya kaThixo uyabavuyisa aba bantu bade benze inkonzo yokudumisa uThixo. Ndicinga abaqambi bale ngoma bayibona amandla omoya kaThixo, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko mhlawumbi nathi kwindawo esikuzo zesivumela into yokuba umoya kaThixo usinike ithuba lokuba izinto esikuzo ube ngumoya kaThixo osiqhubela into yokuba masithathe izigqibo ezifanelekileyo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba akungenelela uThixo, bantwana bahle bakaThixo, imeko sele sicinga into yokuba ayinawuncedakala, bantwana bahle bakaThixo. Ngamanye amaxesha uthi wena sowucinga into yokuba awunawuxoleleka, bantwana bahle bakaThixo, kodwa umoya kaThixo uthi hayi, uThixo ayingomntu njalo, bantwana bahle bakaThixo. Ukhe wathetha mfokaMnguni ngabantwana besikolo abenza izinto ezimasikizi esikolweni, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi abazali, mhlawumbi thina singabakhuluwa, bantwana bahle bakaThixo, asinakubaxelela into yokuba mabenze ntoni, bantwana bahle bakaThixo, kodwa eyona nto esinokwazi ukuyenza kukuba masiba-encourage into yokuba bamamele umoya kaThixo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo kuthiwa wadala umntu, bantwana bahle bakaThixo, wambumba ngothuli lomhlaba, kodwa eso yashiyeke sisibhukubhuku, kodwa uThixo wavuthela umoya phakathi komntu emathatheni, bantwana bahle bakaThixo. Into eveza into yokuba ngaphakathi kuthi kusebenza umoya kaThixo, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi bazali, mhlawumbi zititshala, mhlawumbi bakhuluwa, eyona nto esinokuyicela ebantwaneni kukuba masibabavumele into yokuba bamamele ngaphakathi kubo. Le nto bayenzayo ingaba iyavumelana nengaphakathi, bantwana bahle bakaThixo. Ungafumaniseka ngamanye amaxesha okanye ngamaxesha amaninzi bayayazi into abayenzayo, into yokuba siyo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa izinto zangaphandle zibanyanzela into yokuba bayenze le nto bathi bayayenza. Kunjalo nje bazawufika bayicikozele, kodwa umoya kaThixo ngaphakathi uzawubaxelela into yokuba asiyiyo indlela le, bantwana bahle bakaThixo. Yanganganathi kwindawo esikuzo nezinto zonke esizenzayo, bantwana bahle bakaThixo, eyona nto esinoba kanti siyayenza kukumamela ingaphakathi lethu. Masiyeke ukumamela abantu into yokuba masenze ntoni, ngokuba leyo kucacile into yokuba ayisebenzi, ngoba kuzawufika lo namhlanje akuxelele into yokuba hayi, ibingathethi le nto ibithethwa, bantwana bahle bakaThixo, ibithetha ngale ndlela. Ubumoya ngaphakathi ekuxelela into yokuba wena abantu bangayenza ngale ndlela, kodwa wena indlela odalwe ngayo ayizukulungela, bantwana bahle bakaThixo. Athi umbhali ngenye imini, zonke izinto zingafaneleke ebantwini, kodwa mna azindilungelanga zonke, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko andiphikisani nezinto ezifunwa ngabantu, kodwa umoya wam awungqinelani nezonto. Bazalwane bam abathandwa yinkosi, yanga namhlanje eyona nto mhlambi endicingeni yokuba singaphuma nayo apha namhlanje, masimamele uThixo, ngoba uThixo kakade kudala wabakhona kuthi ngaphakathi. Ngoku uthetha nathi uThixo kwindawo esikuzo ngabanye ngabanye. Bonani, sizawubheka emthandazweni. Ewe bawo. Mhlambi umlandeli wethu uyayazi ukuthi bekufanele ukwenza njani na. Ewe bawo. Kodwa zikhona izinto ezithi zakufika Njalo. Funeka zibambe umxhelo wethu. Funeka sizimamele. Sizimamele bawo. Uthi uprincipal xa encokola nabafuna nathi pha entlanganisweni besinayo, uthi abantwana abenza lento ngabantwana abangenayo e-high school. Ithi loo nto ngabantwana baka-grade 8 Nkosi yam. no-grade 9 abakule nto. Ithi le nto engqondweni yam ikhona i-chance yokuthi soze sibe nalo ikamva Nkosi yam. eliqhakazileyo. Lamfana nomlibalayo igama lakhe. Ewe bawo. Kwa xa uthanda ukuvezwa kwezinto xa i-June 16 ebanjwe ngusister okanye lontombi. Wayeneminyaka engaka ngabazalwane benze ezi zinto. Ithi loo nto abantu abakula age Ewe bawo. bakuyithatha i-energy yabo bayidivertele entweni elungileyo. Ewe bawo. Ziba khona iziphumo ezinje. Ilento sivakale singena ukuthi cwaka nathi. Ewe bawo. Siqhelile bazali. Nani niqhelile ukumthandaza uThixo. Athandazeke. Sifuna xa sithandaza apha. Ewe bawo. Xa sithandaza apha asizufikelela thina. Asizufikelela. Asizufikelela kulo makhaya. Asizufikelela kulo makhaya. Bantwana bahle bedinga asizukufikelela. Asizukufikelela makhaya, kodwa uThixo ohamba nathi, uThixo afikelela kwindawo esingekazi ukufikelela kuzo thina. Nkosi yam. Sithi makafikelele khona thina. Makafikelele uThixo. uThixo thina apho singakwazi ukwenza khona. Makenze ithi lokwekwane safuna ukuphatha isikhali sifake ebhakeni okanye isasisongela ngento esisongela ngayo isibeka kuloo ndawo isibeka kuyo. Bantwana bahle bedinga isuke isilibale. Bantwana bahle bedinga bathi xa befika kwindawo abafuna ukuthi bafika kuyo, bantwana bahle bedinga sebethe siyadibana kule ndawo. Bantwana bahle bedinga kodwa bantwana bahle bedinga athi xa befika bafike bengenazo izikhali, athi omnye ndisilibele isikhali sam endaweni ethile. Okanye Thixo sukuziwisa ezo zikhali ngokwakho Thixo. Xa ukwazi ukuwisa Thixo okanye xa ukwazi ukumisa ilanga bekucela abantu bakho Thixo, ungohlula intoni kule meko Thixo wam? Ungohlula intoni Thixo? Kukho abantu ngoku okanye kukho umntu ohlatyiweyo, bantwana bahle bedinga zezintwana, kukho amaxhego namaxhekwazi angalaliyo, bantwana bahle agcina abantwana, agcina abazukulwana, bantwana bahle bedinga ipressure neswekile zinyukile, kodwa Thixo sithi ngenelela njengoba uThixo bakho. Siqhelile ke Thixo ukukuthandaza, nangoku siza kuthandaza Thixo. Yenza ngokokwakho Thixo. Thixo singathetha thina, okanye bangathetha abazali, bangathetha abakhuluwa, bantwana bahle bedinga, kodwa ukhona umntu owathi okwaziyo ukuthetha uthetheke. Siza kuthandaza ngokubonayo. Ewe bawo. Siza kuthandaza. Thixo oqhela ukuva. uThixo oqhela ukuva. Sinayo i-track record esinothi sijonge kuyo, bantwana bahle bedinga. Sinayo ithemba esithi simane sawujonga kulo, sibone ukuthi emani uThixo wayephendulile umthandazo kusenzeka oku, wayephendulile uThixo kusenzeka oku. Nawe ekhaya unayo into onothi uthi wawujonga kuyo ubone uThixo uyaphendula. Uyaphendula bawo uThixo, kodwa eyona nto bawo esimela siyijonge kukuba aba bantu bakwaSirayeli bathi bakulibala umnqophiso noThixo baphinde babuyele ekuthinjweni. Ithi loo nto kubi ukungamameli uThixo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, nakubantwana aba besikolo ze bazi into yokuba kubi ukungamameli uThixo. Kunjalo nje kubi ungamameli isazela, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi kuba umuntu esemncinci singathi kubi ukungamameli umzali, kubi ungamameli umuntu omdala, bantwana bahle bakaThixo, ngoba eyona nto ababantu abayenzayo kuzama ukukukhusela, bantwana bahle bakaThixo. Ngamanye amaxesha bathi abazali xa bebona iitshomi ngathi zikutsalela ebubini, bathi yeka ezitshomi ngokuba ziyi-bad influence, bantwana bahle bakaThixo. Omnye atshone emhadini kube nzima ukuphuma, bantwana bahle bakaThixo, kodwa umzali enza amatiletile amtsalapho ambeke ngaphandle, kodwa ixhomekeka kwakuye into yokuba isazela sithini, bantwana bahle bakaThixo. Iba kuye into yokuba ubuyela kwezatshomi ebenqandwe kuzo, bantwana bahle bakaThixo. Ngeba into esizanayo into yokuba uzawukhutshwa namhlanje engxakini okanye uzawuxolelwa namhlanje into yokuba ungagxothwa esikolweni, kodwa ukubisazela sakho awusimameli ngomso awuzuxoleleka. Kunjalo nje ngomso uza kugxothwa esikolweni uhambe uyohlala nabantu abahlelelekileyo abangajongelwa ntweni, ngokuba bona bakhetha isikolo into yokuba basenza into yokumosha abanye abantwana. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizothi umbi umntu ongamameli mzali. Bantwana bahle bakaThixo, yanga namhlanje singamamela nalento ibithethwe izolo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba ukuba ubumoshile izolo kodwa namhlanje ucinga ukuguquka, guquka ngoba unikwe ithuba. Bantwana bahle, ithi le vesi uThixo abantu abawugcinayo umthetho wakhe ibugwenxa babo uThixo uyabalibala, bantwana bahle bakaThixo. Ngo namhlanje mhlawumbi uphuncukile kulento ubuyenzile izolo, kodwa ukubumamela isazela sakho uThixo lo uza kubangela into yokuba ayilibale loo nto. Kunjalo nje uzawuxoleleka nendlela yakho izawuhamba kakuhle, kodwa ulibala kwakho uThixo uzawungena kowona mgibe ongasoze uphinde uphume kuwo, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku kusekwithuba lokuba makuthethwe kunye nani, bazalwane bam abathandwa yinkosi. Ithi loo nto lisekhona ithuba uThixo into yokuba anganithethelela. Kunjalo nje nabazali bangakwazi ukunimela kwindawo abanimela kuzo, kodwa ukuba nimameli anisiva isazela. Kunjalo nje into ayithethayo uThixo ngaphakathi kuye, abathi kuni emphefumlweni okanye entliziyweni imbi into ezawulandela. Kunjalo nje asinqweneli into yokuba nifikele lapho, ngoba bazalwane kubi kakhulu. Kunjalo nje akekho umuntu onqwenelwayo into yokuba makafike apho. Lilizwi lenkosi eli eliviwe bobumnyama bubaleke. YanguThixo woxolo, uThixo wozuko angalisikelela lelizwi kude kubuye inkosi yethu uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo, asele sibathandazele. Asithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo siza kuwe, Thixo onamandla amakhulu, siza kuwe mthetheleli wethu, siza kuwe mcebisi wethu, siza kuwe mthuthuzeli wethu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo onamandla ozizinto zonke. Sibona uSathana, Thixo wethu olungileyo, umbandezi wendlela, Thixo wethu olungileyo eqhwile, Thixo wethu abantwana, Thixo wethu olungileyo abancinci ebasebenzisa ngendlela afuna ukubasebenzisa ngayo, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla wonke, Thixo wethu olungileyo, siphosa igada, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla, silwele wena, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla, Thixo wethu olungileyo, Thixo ozizinto zonke siyayazi, Thixo wethu olungileyo. Ngamanye amathuba, Thixo wethu olungileyo, uSathana, Thixo wethu olungileyo, xa engafumani abazali, Thixo wethu olungileyo, ungena ngomntana, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla wonke, Thixo wethu osizinto zonke. Abanye, Thixo wethu, abantwana, Thixo wethu olungileyo, bathiwe ngenjongo, Thixo wethu olungileyo, ukuba ngovusa umzi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye, Thixo wethu olungileyo, bathiwe ngenjongo, Thixo wethu olungileyo, ukuthi bazowudibanisa amakhaya abo, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu nabanye, Thixo wethu olungileyo, baphuma kumakhaya ahlelelekileyo, Thixo wethu olungileyo, xa bephuma, Thixo wethu, emakhayeni abo, Thixo wethu olungileyo, kukho imithandazo elandelayo emva kwethu, emva kweni yabo, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, baphuma, Thixo wethu olungileyo, kumasapho, Thixo wethu, aqhekekayo, Thixo wethu olungileyo, kodwa xa bephuma, Thixo wethu, emakhayeni abo, Thixo wethu olungileyo, baphuma njengethemba, Thixo wethu olungileyo, ukuthi bazawudibanisa amakhaya babo, Thixo wethu olungileyo. Kodwa endleleni, Thixo wethu olungileyo, badibana noSathana, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, yehlele ezantsi njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, yehlele ezantsi njengomoya oyingcwele, Thixo wethu olungileyo, bathi beziphethe ezo zikhali, Thixo wethu olungileyo, bathi, Thixo wethu olungileyo, beziphethe ezo zixhobo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bathi beziphethe, Thixo wethu, ezomela, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, ziyaziwa, Thixo wethu olungileyo, neelida zabo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uyangena kuzo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla onke, Thixo wethu olungileyo, ukuba unoqala uqobe zona, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uba unoqala, Thixo wethu, ulungise zona, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, lemfazwe, Thixo wethu olungileyo, ngamanye amathuba uyibona ingangathi ifuna ungenelelwa ngabazali, Thixo wethu olungileyo, umntana wam, Thixo wethu olungileyo, kube funa ukuthethelela umntana wam, Thixo wethu, umntana khangenze nto, Thixo wethu olungileyo, umntanakho wenze into, Thixo wethu olungileyo, babonakala abazali, Thixo wethu olungileyo, bekhomba omnye esweni, Thixo wethu olungileyo, omnye evikela iliso lakhe, Thixo wethu olungileyo, yehlele ezantsi iqala, Thixo wethu olungileyo, udibanisa abazali, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, nika ubulumko, Thixo wethu olungileyo, abazali, Thixo wethu olungileyo, nika ubulumko, Thixo wethu, tishara, Thixo wethu olungileyo, nika, Thixo wethu olungisa, Thixo wethu namandla amakhulu, iinkokheli zethu, Thixo wethu olungileyo, ezilalini zethu, Thixo wethu olungileyo, ezilokishini zethu, Thixo wethu olungileyo, sibe nendlela, Thixo wethu olungileyo, yokuyisombulula le nto, Thixo wethu olungileyo, asinawukwazi ukuyisombulula, Thixo wethu olungileyo, ungangenelelanga wena, Thixo, Thixo wethu olungileyo, kukho, Thixo wethu olungileyo, umntana, Thixo wethu olungileyo, ohlatyiweyo, Thixo wethu olungileyo, yiba naye, Thixo wethu olungileyo, kulaa ndawo kuyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, mangingaphindi kuphalale elinye igazi, Thixo wethu olungileyo, uqhelile ukundiva, uNkulunkulu onamandla, uqhelile ukundiva, Thixo wethu olungileyo, ndive, Thixo wethu olungileyo, nakwesi sihlandlo, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, ndiyayazi wena, Thixo wethu olungileyo, unguThixo ovayo, Thixo wethu olungileyo, indlebe yakho, Thixo wethu, ayibuthuntu ukuba ingevi, Thixo wethu olungileyo, amehlo akho, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, mawabone, Thixo wethu olungileyo, ngoba unguThixo obonayo wena, Thixo wethu olungileyo, ezintsizini zethu, Thixo wethu olungileyo, iliso lakho liyabona, Thixo wethu olungileyo, isandla sakho, Thixo wethu olungileyo, okanye ingalo yakho, Thixo wethu olungileyo, ayimfutshane ukuba ingasindisi, Thixo wethu olungileyo, sindisa, Thixo wethu, abhuti bethu, Thixo wethu, sindisa abatshana bethu, Thixo wethu olungileyo, sindisa, Thixo wethu, abantwana, Thixo wethu, Thixo wethu olungileyo, basemakhaya, Thixo wethu olungileyo, sindisa abazali bethu, Thixo wethu olungileyo, kwipressure nakwiswekile, Thixo wethu, abazinyuselwa, Thixo wethu, sezisigidimi, Thixo wethu olungileyo, sindisa, Thixo wethu, Thixo namandla amakhulu, Amandla abawasebenzisayo abantwana, Thixo wethu olungileyo, ukuba banawasebenzisele ezincwadini zabo, Thixo wethu olungileyo. Umhlawumbi, Thixo wethu olungileyo, phofu ndiqinisekile, Thixo wethu, singaba nelizwe, Thixo wethu olungileyo, eliqhakazileyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ngoba Thixo wethu abalali, Thixo wethu olungileyo, abalali, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bajikeleze izitrato, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bakhangela umntu, Thixo wethu, abanomngqweleha, Thixo wethu olungileyo, banukiselwa ligazi, Thixo wethu olungileyo, banukiselwa ligazi, Thixo wethu olungileyo, elomncinci nelomdala, Thixo wethu olungileyo. Kodwa wena njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, kuthiwa Thixo lemfazwe, Thixo wethu olungileyo, ineminyaka emibini, Thixo wethu, iqalile, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, ngalomzuzu, Thixo wethu olungileyo, ikhalimele wena njengoThixo, wena noThixo wethu olungileyo. Fikelela ke, Thixo wethu, njengoThixo wena lungileyo, enhliziyweni zabo, Thixo wethu olungileyo, ufikelele, Thixo wethu, emakhayeni abo, Thixo wethu, ufikelele ebazalini babo, Thixo wethu olungileyo, ufikelele, Thixo wethu, kube kwizindlu zonke, Thixo wethu olungileyo, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Oh, Bawo, masibulele man, masibulele kakhulu. Ewe tata. Sikhawuleze ke sigoduke, kodwa ke besicela man bawo, besicela sikhumbuzane umnikelo, ingakumbi kule yanamhlanje inkonzo. Ndinomnqweno into yokuba noko ibe nabantu efikelela kubo ngenxa ke mhlawumbi yobuzaza obe bathi babonakala mhlawumbi njengoba siqhuba. Sicele ke ababukeli into yokuba banikele bawo. Bawo hayi man, uthethe kakhulu kunam than usual. Kawuye bawo, yetime iyaphela. Sibacele ke ababukeli le inkonzo, ndicinga into yoba wona mnikelo siwucela kakhulu lo wakashe bawo, ukwenzela abantu babone into yokuba sithini. The rest izawuzenzekela. Sicele ke abanye ke abangeka subscribe ba subscribe, ukuba ke le nkqubo uye wayithanda uzicofa like. Uzothi ke mhlambi xa udibana nomnye umntu, mhlambi uba iye yafika le ncoko, uthi noko siye sanawo lo mthandazo wanamhlanje, la nkonzo yomlomo, sibaxelele ke into yokuba ikhona icawa yabantu abangacawiyo, ingakumbi esi isiqendu sanamhlanje. Ke bawo, i-achivelile le, sisikolo sethu bawo, siyisikolo sethu ke esiya, safunda pha kwesa sikolo. Okunye ke bawo, yaphangela ke pha for ixeshana, sisikolo sethu ke esiya. Kuyanyanzeleka ke bawo into yokuba xa ikhona into esinoyenza egameni laso, siyenze bawo, siyenze. Yile nto ke besizama ukuyenza ke leyo namhlanje, into yokuba sibeke esaa sikolo. Ndiyacinga into yoba nalaa nkonzo yobeka ke bawo. Nabatshana bethu bawo bafunda bafunda phaa bawo. Kulandelwa mhlawumbi kwindawo esakhe sanyathela kuyo, ngoku sinqwenela into yokuba indlela yabo noko ibe ntle bawo. Masivale ke bawo lenkonzo yethu yanamhlanje bawo ngofefe. Vala inkonzo yakho. Sivale bawo inkonzo yakho ngofefe. Ufefe lenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke ngabanye ide ibuye inkosi yethu uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. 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 Kuwo wonke ke umntu othe wasimamela wasibukela kule yanamhlanje inkonzo, siyabulela kakhulu. Enkosi yanguThixo angakunye nani, side siphinde sidibane futhi. Sidibana mos ngoLwesihlanu ukuba benza ukushumayela xa silungiselela amazwi asixhenxe. Sizawudibana ke ngelo xesha. Enkosi kakhulu. Sabe singahambi sodwa. Sabe singahambi sodwa, sabe sihamba ke nomfundisi wethu, ubhuti wethu uButsakhele wakwaMnguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali thandaza uThixo othandazakayo. Bye bye yini. Enkosi. Bye bye.